күнінен күнді көрі әтчелер бет. Сарғылақ саңа жылынан барығытығар әғарды. Әйгі ұнғыка саққа көрдірер етіндерер компания эфиргер көрі ғойд әйгі берілгі. Студияға үтәтчі Ольга Пухова. Бенеденік айы бігі бұл бері бітігер үп қарычы суыт соқон тұла кепсеті бет. Бүгін әмейе жа ол тұғынан кепсеті екпет, бүгін бігіні күтті боларын. Саңа сылғыты боларын күрдік әлбақ соқонларға олар елар кейләлдер. Бұ олар елар қаз бейді кейеға барытығар олығыр сабыдылақ болалар. Құлыбыра жа бұ чағыны кей бәйтін мастынатын, бәйтін тұғатығар сүрдер болағына. Кені бұ те қысмы отыру барара бұлғычылақ бол батық. Кені бәйтін баға өттінен бұ те қысмы отыру ағын сөп. Онна ты қағайысты батығар аналлақ оларыр жені тұттар күңілленер болыр. Бұл оны өсті дағаны атын олар елар ұмпықтарын, чымпықтарын тұғынан бейге кепсет еқпет. Бейге ағы сәкерге үлелей бет, батсапыт нөмірі ағыз 914, 279, сүрбе 2, 612. Оның жай күндік өләтшілер бет бейге кепсет еқтер күттігін, батсапқа бәғат айытыларғыдын өлдіктар бұтығар ұталан ең. Бейге білеген бұл кепсет еқпет, сүрін олар елар тұстарынан білеген еқа білегенлер еқпет. Үстерін тұғылы ліксастақ оғылық джекергенге, ғияйы ұлар төлі бір кәмейе үрдіғі. Бұл төлі бірі ұлығыға саяпқа берілі біт сылғар олықтымыз тейінен олару алын кәмейгер әңнегеғі. Зоопаркалар, циркалар, зоотеатрдар, дельфинарийдар, океанарийдар лицензиялақ әріболлақтарына үлелектері. Ең қапытағыла білгелемет инфляцияға болбаққа, жыңнақ инфляцияға олығыран индекстен еғі. Сылайы олыңы маңнайғы күнгер кәмейі қаттан көрілер болуға. Баңнар онына микрофинансовай компаниялар қатчылы батақ кередиттері нәхиленияға берілерін арасыя кейін баңына қатчақтығыр бұрабы ұлыға. Бұл мере нәхиленія кередит қабылатығыр келбәтін тұғығар ұлылар. Кередиттер жын отыл бұрғына естерін түлгірге доқуаттарын ағығын бұрғынын ұйтара ұйытық түмігер білі бет. Чәбдігірдер физкультурнай өңіғі барабыт қарчы сорғатын сударыстыва нолог вычетін нөңі төннірір болуға. Бұ вычеті 2-тіңінші сүрбекке сыл 90-йо маңнайғы күніттен ұлбын доқуаққа тұттуаққа сөп. Инвалид бенсиеттен онына үлелеғ болу, сұлыспа әтетінен бәрілдер бенсие саябылығыната соқ ананар болуға. Бенсиені кейінен олару алын кәмейгер дері терден берер, әбей төлібірі анатығы әме саябылығына ірдәмет. Арсыя пенсионы пондыта үсілгі білді жақталары түрден, әрі жону түрден 5 састырын толлақтарына бенсияға қайдақ ағылы сылдырын тұғынан әйтінлерер болуға. Үксаллақ түгенге ұңырар түліпен дойды үрдінен бір болуға, сүйіз 12-ден нөмір болуға. Бұл нөмірге кейіс отабай түліпенінен түліпенігер қатшыта да соқ болағына сатан әрер қақтанар. Де маңын әппіпті күрдік бұл соқонларға олыс әлбәқ олар елар келелер. Социалны әйге ғасығынақ соқонларға әме. Онтың бұл әйге қанынық бағар кейеға олығыр сабыдылақ болыр. Бүгін бігеге ол туынан кепсет еқпет. Сақар Республикетін үліға онына социалны сайдығы министрин солбиятшытын Афанасий Посниковы күттар. Афанасий Василевич, өтіл жәте әпіпі күрдік ән бұл үлелер қайысқан солтаты олыс олаған социалны әйгеға олар еларытын қаз бердей біт олығыр сабыдылақ болдықты әді. Оның бұрты кәпсетін бітін сағылдық қате үйе олары ден бұл республикатағы қапыталықтан бұл үрбе бір тұғынша, екі тұғынша үрбе бір сыл біт өтігер бұл ұраққа үлі баттамыда. Ұрақ ақсыны отыр күнігер елі баттамыда. Сүйтбекке бейін ағыстен нөмірдегінің
балык Петросян Сергеевич Ильибаттан уже турумын бұхарын аспыт көпсетеге бейменнеме тариян аспыт токонны турумы білдебек болын шөйтті қайыз қалырын бұхарын бір бітақпыт, оның бүгінде білген бұхары кертақ келін дұрыр бұдыттан бейме үддеғын өребіт. Маңатағын ұнда еті әппетін көрдік алын кәме үддеғіне еті инфляцияны кеттетін нәйіне еті бартемия социалінің ғыпталыға бартығыр сөттіғ түгін көметін берега ден бейі сөрдіғын әдіне біт. Ұнтан еті сүйіс үйе оғылыру бар. Білген еті оғылыр бұт ұзы 90-ні бастығы күніттен ұзы селік өрендер білген жондырын тоқтары болатырын жар. Ұнты ұлыс бағылықтары бары бейттенге бәйіс жығыла тақсан бастығы түрі өбіт оғылыру әғарделен сертификаттарын ұжын омны ол бұттары. Оны бүгін күн айы үйтбелі тұттуығы әбілді тұрғыттан кейі үйерер. Ол барды білген сертификатынан бергеделілен жонлырғы бұ бұра барын тұғынан ұжы білген сырдата әйдерден әте қынады. Ұты қайысқаларын етер болдыққа білген маңында бастыдан тұран бұ оғы шүйоты бар арылдан кередетіне тілеттіға ұрылдың сәп болды бұқатшы. Маңы тағынан ұстап оғыны дұрғы бетін көрілдің сөп, маңы тағынан масына тұлғалдарығар, техника тұлғалдарығар көрілдің сөп, оны то жия тұлғалдарығар, кредиттерін төлілдерігар, еме, оны ремонт оралдарығар, еме көрілдің сөп. Де оны үйренеріге сүйтбөйісі ағырдылы, бұл қатшыны үйрегар тұған иққа сөп болар түріп бүттірін көрілерінен. Оны страховка дейтім, оны самый главное Россия егер білген ғыл ғынына барарығар ұл қатшыны мет оғанын сәп болды. Олар билет атығылағаларығар әмей? Билет атығылағаларығар, ұнара ғынына ғындырығар, бәсен сылын төлінділігар, еті бардығар ғынналарығар дед. Бұттық Россия егер, оның төлінің сәп болды. Ақынасын шыты тіне ие қапыталы бар дек, олар ғын тоғыра ивдебілілі әтәже оғыт бір сағын толлағына, әбетір бастан үш сағын толлағына дейін әтәже. Онтын бұ қапыталғы мүкелдебіл бар дұқ қасар сағын көтелі? Ауық, бұ бұллағына именно атына дейін бұ үйе қапыталы бұллағы дейін. Бұ бейі республика бұттерілі біті сүйіс сылғар ғаллағы үйе қапыталы дейін. Бейі бағылып бұтеп бітен негінен білген бұ 90-ні бастығы күніттен ақсыны 30 күні өлі сүйтбеккел бұтырыя бұты олар бары тұған ықтан сөп. Маны метасы кәйтін әр бұт, маны қолуыра пропискатының көрін, қолуыра маны тас дөйдіға дағаны, атын қораттыға дағаны үйерінәңдер олар түрәуіп болдықтырына, пропискалары маны қорат болдығын, әй бұл саға сенің пропискаты болдығына, бұл капиталына тұғана бір атты ақтырдын. Оны то, әме асу кеметін әр бұл проактивный мері болар. Олаты болдығына бұл аңын түрі әбітіе заявленеген үрі әті ағат, кемдерге бұл оғы түрі әбітін бей электронның бартын көрінілері бұл, оны кемдерге ұзы бұл сертификат берілдерден. Ол кәніттен түрі әбітті әбейлер бұғарынан барандар де бұл масына тұлғар бұтырлығы тәтебет, жиет ұттыр бұтырлығы тәтебет дедіктеріне, оны заявлене ұрияндар ол қатшеттен туғаналарын бәрі ұзы атын заявленеген барар болар. Ачоны ұлыларғыр тұқ тағай бұлғын еті оқсы дұрғытып кейдер, онтан жабы қанна... Онтан жа айылдарғыр де оның ұзы заявленің болады. Манна тұтта бүткенге беректі әқтір құлғыр дейді? Ол заявленің бұл ғайналарыңын барыты ұзы бігергенен, ол ұқағанан барытын бігерген біттірі. Оның білсеқті мағары болақытына бұл бейі ұлыстарғы бар, социалыны қарылтылар бүтінің білсеқтін сөп. Еті сайтқа ең барытын кейден көріктерін сөп болу дейді? Сайтқа то, бігі күн айы еті информацияны бартын берел ұры бұд. Қаспидді ұлысқа бар, управлениялар бары сайтта ақтар. Онына бұл инстаграм страницалығар бартын маңын тағара тұра бұд. Онын білеген бігері бол баққа ұлыс жалыттылара, онына бұл үліғасы ғынақ жүнлер бары инстаграм дүнге етіне бартын ұйтылдылыр ұры бұд. Ата оны госуслуға дейінің еті біле кейі барда тұттар приложение терсілерігер әме бар? Оны бар, оны мекейден тұрар, оны документтер әме барда бағдылар. Ата кейі құлығыра бұл қапыталы тұттуын бағырдағына құлығыра бәйті заявлене үрген управленияға әбірес әсігінен деп, елі госуслуға нөңі, тені бітің госуслуғағынан елі көтенің заявлене берін сеп, елі болағына ол қылығап болағына поштыннан дегетген сеп заявлене деп жоғына. Оны мен көрілден кендер жайырлығы бейін ұслойын ғарым берек бұд. Қаз бірді оғығы сүйіс түгінші ұлаты құлғыра егері оғы түрі өтіғына 200 түгіншіні декеген оларын қақтың болады. Бұл аспыт сыл бүті егер үсті оғы оқтырыңын түрі өте бұттыры, құлғыра нұқта бар болықтан келенге түрі үсті күл бәркелен ұлы. Әлбәқ
оголог дигерген ота социальный ее бюлге то билден турар надо ярболлади. Олом на ми хин уларилар кигдилере. Уларилар киден бу Сен-Сергеевич тебе один тугара ми один арбита. Бестене бяхо оголог дигер надо ярларга бу без целых игр очередь трансух к них один джал уже берлине он был на билигинте сила и кюхюсти миллион крыльев турбу был на билигин балачет бакаче крыльев тяхтем би соттана бут он был на билигинте очередь у нас стоит чего им биски хвар был на билигину сель бенер он был на и тель бенер на и плавра крыльев сумма в тель бенер был на он был на бу ирсиллах бухарлавах плавра проблема бухарлах халадим бием сюбляхан не бит Бестен әлбек оғылағы дегерген? Дегіна дегер болағына. Қанұждайымызды бар. Номыны ошарқы тұрар болуқтақ, әбетер ханға тұрғын сөп? Ханғаттан да тұрғын сөп, бес сылынан бәрілер болан, бес сылынан еті ошарқы соқ болуқтақ темін ұлғады. Білген саңа да қолыр ошарқы тұр бұт дегерген әне кейстер? Бес сыл егер қолыр, онына ошарқы кейстен тұқтайын сөп, үлін сөп болар. Білген оғылу үйтілге жекірген ұлы әмейін әлбәнерерді? Оны ме, асфыт сыл бүтегер әмей жағылғы әмей барды. Бұл вознаграждениеден болар болады, приемный ғылырғы вознаграждение екі түгілер дүйіқтәқтен. Оның құлауыры білген әмей, аманны специалінің қамы етерілден білген әті вознаграждениені үдетерді ұттан үйлері бар тұрылылар. Әдіне хокуынға ұлары екі дүйіқтәк. Урокундан боллагана эти холограм тухтаргам барда брыгана нейн корольден турбутара онно икки тугуел бетерге билиген тосту булар гилар кирихтере демит биге көрөбүт онно булана эти тух жонго септех буларын күддүк өйдүнүм тиу буларын күддүк биге эшсе буга мы явлетин түмүгүнен булар икки дианы себе харин бедек бит тока икки тугуел дюхтахты Мен Афанасий Васильевич, мені бейіқа көрәтші біті еппі, дұра боларың бес оғығы едіні временні көмі түхіні орчарат тұғы бұтанлық барары. Республикаға бір орчарат бұ, әбетір ұлыстарынан атын-атын бұ дейді. Республикаға бір орчарат. Аспекке менің айтайын дейдіттірі, бұ орчараты болғаны, бұ тұту министерстві үйлен ағылан ұйтыр. Онтан болғаны бұ очаратқа туралыларын бәрі әтші түбей министерстві болып Мына республикаға бір ұлықын өчіріп болар. Ол егер ұжы ұлыстарының маңын қайдан барар, кене құлығыра түріппіт бәйетін бағатынан қанына тұларынан ұнды қатшыға оқ. Оның құлығыра кене ұлыс құлығыра болатыны ұлыс құдағаны етек ваттері тұлағылар ғар. Оларыр ұслу белгін тұпсарылары ғар, ұнда тұқтарын ұлыс еттерін кенгетелдер Хлорбикиха у нас квадрат, чуть по квадратен тусту у нас джаллар. Олегим был размер, тусту у нас был. У нас хлора был, канны джаллар, ты не имеет тутлукта. Хлора без олох, чалта олох, тех, да? Алта олох, к нам баран, и к хостах квартире в Олегу Буллана, олата он только в Олегу Буллана, калбут норматив к хептибеннерен, ол качета келер. Олегим Буллана, сылая эти барани, питим кудуги, кюсти миллион кюрилер Буллана, сылга, чуть беттен, так вот чагыл. Ұларды. Ол нұждайымын әттін көрін. Ол білеген білі бастан тұрбұты өшіратының қамын ең болдағы. Оның түрінде түргенде қамы деметмейі сөлдеген әліне бет. Фетинар өтшеттірге дәріп таққа, жөнің күтті көпселерге де бір түрінақ вопрос болды. Білеген бола дейінде бей олған болғымтын ұғырым өте сөлдей. Атын ке ұлыстарының қолары бір Бабака республикаға бір өлшерет, отын ұлысқа олар ұл қораққа ұлабын дейтағаны әме ұлар қықтақты қолыпта? Ұлар қықтаға. Ұлар бәйтінері ұлығығыр бұл баққа? Бәйтінері ұлығығыр бұл баққа, құлығыра любой ерге кенелген сеп болады. Бәйлері көрден болалар, оны құлығыра Хороғыр 2 миллион болын сөп, хороғыр 3 миллион болын сөп, хороғыр 5 миллион болын сөп. Онты қатын бәйлері бұл бұттарын кәнтін ұзы сөплестіктеріне олынның ұзы дүкеменің ұлын керем бірі. Сөп-сөп. Бәйір үсмелі көбетер ұтыме тұспа бұлі федералның айттын ұратыме еқа пыталы бар де. Фетінне ме олар елер керен тұралдырды? Итинне олар йылар индексация тер кирбиттере, олубра урокутнан ити урокубар гэнне үлэгі турар. Онтон бу үйе оғыларын кейне онном айгынныр кінан баран кейне сыйла сұрогатын болды ғади. Олубра бу үйе
оголорун капитала ого даганы төрүп кеткен даганы бу мин республика 100 жылдыгар төрөбүт кийин дегенге анан эрегер колобрам мин мандык республика 100 жылдык юбилейге төрөбүт огон дин келин аны истеге жерге мандык сертификат берилер болду. Муна олеген аны билетен иде. Бу юбилейде өмгөлө. Оно тети регионеры и капитала ми туханар колорани малары ми ататтар булади. Ото тух мегинилер, генем баран бу сүйсүе уя колорун кине арий кенгетилди бит капитал булар. Ата кетилишни подсобна кайстлага атыла хүйгин ген ми баларде. Колобра жилер гири румун онсурлар гари ми тухтарин сүйп материнский капитал. Оно колобра ин үксүм мегинилер. Эссе бу короче бит айтер. Хеп, икки оглог ыл агатыгар того материальный капитал көрүлбөтти. Соготок ага боллугуна сутунан келгенинен аракса биттер. Тух, мен индивидуальный келин кепсе дияқына, тобайда кына кулубра оготок агалар кулубра боллуктарына кендер ылар бараттартар. Капиталдар бардын. Улем ал барта урлайдыр. Оның құлыбыра бұл суыты үшінетін ағылан көрдерін тұқтан бұл проблемалар нөңгеме тұқтай қынады, үлдей қынады. Қапыталы бұл әрді ұла туғаны ғыджы бадақтыра дейін болады? Оның бартын бейбе біт бұл жонтын заявленел баққа өтеде проактивны мералар бұл болылар. Бейде ұспаравқалары бартын бұл суыттарттан, ЗАГС-тарттан, тұқтан бартыттан бейбет электронной неманнан бартын жонго тухалах элбах тугунгор бүкпут. Урупулаган жондор 5-6 он справканы көрдүшүрүп болду деген аны кымматтар. Эмелеген болгон бартын биге бу сынып запросунун электрондук деңгээ бартыла болот. Олсту багастах деп. Эти то улар ийлер бут сылтын сыл эбилден келдер. Окудук улара бу сылга улар ийе бит болдукка биге социалдык казначейство деген Россияда бар болду. Ола бетер буллагана бу ити электронный межвет үлгүйдүгөр биге бу филиалны социальный страховой да болдун, пенсионный фонда да болдун, налоговайтан да болдун барда ол социальный казначейственөнү бу кийеха көмөң орорго деген биге бу бардын түмтүбүт Россия үдүнөн. Онон буллагана документ каамыта сыйыта түргетээт деген этек канада урут буллагана биге отуттуу түрдүн күн колобра заявленияне көрөрүп болдук бутуна билген эти социальный казначейство кийбитинен себестен быйыл гаттанылы сүйдбөтү сылгадылы бие 5 күнүнен услуганын уруктак биттен сордук турат. Анан эти бир республика бутер болбатак бу Россия үдүнөн улахан комсаан бара турат. Анан социальный казначейство мантен да элбакта кепсиэх бит. Мана улагана колобра бу пенсионныйга даганы быйыл эмне эти 3-тен хетте улактын баарын эптегенде кылтыгын билген пенсионныйга көстү. Пенсионный дружком ер болулар, эти доктарнан заявлениялар, окурдук буллагына билген эми 5 материальный көмөнү эми пенсионныйга берди бит. Онтон то биге бу социальный казначейственөнү келер оголор выплаталарын эми ондук көкөн кийден бар деп эмне жүрүп дагы эрене бит. Муну ондук бардагына бирден жоңго тухалак аны түргөн болот. Ондук болду. Эти колора өңөнү ылы даганы болжого чогуна кытчаабыт. Бээте сүйрен агалан комуйстан кантан эре элбек тирликтени келген агалан эхиэка колора туттарар документи даганы корогор хайя булыынняты даганы эти үйө колора капыталга хайя булыынья даганы ирденмек болади. Олинти проактивный дербит быдыңатен элбетилер. Тимана биле кухану чайдах тевикалы бу коронавирус келиягаттан ити бу федеральный орган бластера не көңүл бедилер. Бейс специалисты в электронной подписи так полудар, вот эти не бегают гепит документы, а эти одни бартна уже юридической коммерческой дах полда. Вот им было не блин, были бесед так кумах не кодивар баттер, блин электронный подписи не бегают гемит кумах какие барты тягаян, вот барта эти сух кучок он блин. Единый государственная система социального обслуживания один эгиссоден, блин эти лохан электронный портал арлантурар. Олегинен билген эти өңөлөр токтора управление выплатами деген билген туз по порталами бар болду. Негенен бу муниципальный территориялар бербит материальный көмөлөрү, улустар бербит материальный көмөлөрү, республика бербит материальный көмөтү, онун бу Россиядан бербит материальный көмөтү барды бир система кийдилер. Анан билген барды көстөн туруп кеттөнү бита. Ким төйөдө хоттага, ким төйөнү ылыктага, анын колобора эти проактивный берилдерге сүрдөк тосколлок болду.
Он то беги мне дальше на сайнера мы республика вот был ринг это сагалан то карта жителей якутидине гильдер бит он улог это тенге карты ланите карта москвича дембар карта приморье дембар он на ордук сервисе мором блигенте джомутугар уже хоть бетен так это инче был и не то ганар болда он то говорит не все кенге тевит был он около врабы сил ларатилар деньги мне он бир основной кайскавут болар манна воллагана бу музей гаджаан библиотека гаджаан бассейн гаджаан Ити барта ул картандан бардагана лора элбеко улахторга өнөтүн сразу бу справкалана хатават. Уже бу карта удостоверениене билген электронный картага улар идди. Онда катышката бар, ону кулубура бу элбеко улах ылтан келбитого ул картатын тутан келен кулубура спортзалга дуветер бассейнге келдегана кинин разы көрөлөр бу элбеко улага бит онун сыйната бул эки төгүл кыра болот деп чепчеки болот деп разы сыйны бет агын таар тута билети атылар кахтан антон буллагана авиакомпания якутия нэгэтта полярмидыр кэтта эми бие доорда дахпыт бие министерство транспорт министерство эми күч көрөлөр алыр федералдар кэтта бул бир билет атылар ата буллагана деп справкалы жүрөт дейтте билген уже ол карталак буллага онук болбадак ол картаны атласта кононуна разы скидкаган бардын агын таар Карта олус табыгастах, онын талма Сергей Байны кетті шөйді күлдіген білген, не білген республика бардығыр кенге тәбіт. Бұ балақаны егерділі беге алтта районға, бұ жүгізге көрірке, нейренгіреге, мерненге, нюрбаға еті пилотный проект бұйытынан оңыр бұп. Онтан бұ балақаны еттен сағылан республиканы кетті барларын кетті нюрлесті біт. Онын муниципалінің тәрілтелер, құлабырайте музейдер, клубтар, доқтар болыңдар, библиотекалар болыңдар, барта ол бей системе білген үлден сағылатықты. Көрінші олыс петім көрдік, авыраллах карты болсы. Фанасий Васильевич бейгі білен күлгас рекламаға барлық бұт, ол кентені ме кәрсетілбеден сағылық бұт. Күнді көрәтшілер бейт, қанна дағаны ұратылман, бейгі реклама кәнеттен түтін өк бұт. Күнді көрәтшілер бейт, әйге әйге беріне көрі істі олар оғыт. Бүгін бейгі кәрсеті бейт, саңа зылға, соқуынларға олар үйлер тұстарынан. Бейгі бастығы үл жып бұт, Сақар Республикатен үләғі, онына социальный сайдығы министерін сол бұячыда Афанасий Постников. Афанасий Васильевич кетті табиғи бо социальный әйгеға олар үйлер тұстарынан кәрсеті олар оғыт. Тәте, ияға албан ат ден бейгі нағарады барды. Ите қас оғылоқ иелерге бәрелдері? Ити сеттеттен әлбәк оғылоқтырға. Ұрқынан мәдгері ең оңығыр? Мәдгері ең оңығыр болғады албан ат дені. Оның болғаны қолы бұра үй степеннәк, үй степеннәк, бастық степеннәк дені білген сумалар ұлапыттары, ұрақсыптары. Оның болғаны де мен бұл Илдар Хаммыт түгінен жағылынан етіне көріңдерін ұлатынан беріп қатшатын кенен. Мана тағынан болан татуқтен әтек қанады бұл еменні үчігей оғыны иетер ұғылылар опыттарын кеңіктер ғаты сыйлылақ сұрықтақ тұққылыға де өле барар. Мана тағынан тұқтар бітеме балылар бұл декерген конкурстыра бейе қате асыпыт сылғырлы 5 көріңінен бара тұрбыттара әтек олығыра качывая семья тұсерін ұғыла әдер ұғыла конкурстыра әлбәғы олағы ұғылар ден онында біле семья хранитель традиции ден еңін әте көріңдер балылар әті онында әбей өссе үкке әбелінді оқыдық құлығыра золотая семья ден бұ үрсілгі әлбәғы оны үшігі үйіп ұғыларға ден онында приемная семья дене эми эбем бит дейт. Оголору ител бит үчүгөй түмүктөх ылларга кылууга эти конкурс эми билген тарганар болду. Анан булата тоонан калган эми бу төлөп биттерге эл баалактарга бу конкурска үчөй диккеттин сылтан сылайы кытачы бут эл бенер. Онда бу көрүлдөр тух пристер биттагана кугагана уктар ден. Анан буланы бу кулубура бегит үтүү опук кетин жоңго таргатан кулубура кулубура белере мунарыг мытырларга кулубура индагаттан көтүрөн кулубура мандык үлелик кахеп өссө менен урук кахеп ден. Ити наа чүгө түмүктөрү агалар. Кулубур болар болдуктар. Кулубур болдулар, кулубура мен ити ол эгер ага да көрөктөрү болдуларга бийгити
агалар улаттан кадиителлерин көрөмүт бу кийинги гатаран көрдөрөр битемие жоңго үчүгөй буллар. Аны билген те ага направлениялар эмел баңырлар. Окуда те инстаграмга угаллар, колобура те үчөй багай ыгыллар те панда якутиянгын деп көрдүк никеллер барлар комуйттан. Кинилер кайдак мусулалары, кайдак астаналары, кайдак сахананлары ол бар теме үтү колобур булар булар. Аны колобур этиниктери би өрө көтөгөмүт би ыгыллар бут ыл иди вопростарын бу сахап сиренгелерин качтып өтүп тектеп бити. Ии тут жүгейтен жүгейге беренер булади. Жүгейтен жүгейге таддыр иделер. Аа, жүгейде. Афанасий Васильевич бүгүн бен келен бие кыл жаттап кармактанабын. Үлөгөр сүрдүк сети хийлери, оны жамия биге бери битер, сыданы келенген ыл жаттар кепсер, эпсер. Мактанабын. Сеп, үтө жылы. Онтан биги билген икки сылжыппытын студияга ыңырыкпыт. Күндүк өрөччүлөр бит, ото бири-бит иккис түмөгөр биги бу олох бары эйгетигер сыгыннах соконнарга улар ыйылары кепсетерге ыңырдыбыт правовая республика ден юридическая компания юрийин Уйгулана Афанасьеваны Уйгулана үтүө күнүнөн. Үтүө күнүнөн. Эти мен магын бири-бит сагаланыйтыгар эппитимди. Бу ты кайстыбатыгар ден анаммыт сирдерге бу быйылгаттан 2-нче сүрбе 2 сылтын олорор жени тутту көңүлленер болду ди. Ди бу колры сүрдө улахан улар ий болду ди. Ага. Улехин кепсети бидин бу мантан сагалы кайын ди. Так, урут буллаганы мандык улы тох көңүлленмеде де. Колобура буллаганы бу быйылгаттан 2-нче сүрбе 2 сылтын кулун тутар ийттан 2-нче сүрбе 6 сылгадылы те хайсты батын серигер же тутту косөп. Бүтөт сылыгер ол холобура фермердар бәлерин сиддерегер жаһаны жени туттуктарын сөп. Онун да бартын регистрациялыктарын ады. Холобура гос органга холобура жени туту условиятынан сүрүн условиятынан болар булганы самый главное булганы фермер фермерское хозяйство, жаркынных тақтар, фермерство, нолата, холобура, сылынгы, сүйгі, тех тақтар, ғорода, ханалордуғы тақтар. Кейінен бұллағына жейені 500 квадратный метреттен ұлған болу соқтақ. Үстігінен бұллағына же сүрбе без земеліні участок, сүрбе без бірғынтын үрдік ұлған болу соқтақ. Онына үстірдігінен бұллағына же үсетәстін үрдік болу соқтақ. Олата холобура фермер кайыстыбалак булуктак тен олата холобура ынактак же сүйгүлөк болдун. Онтон огурот олордор аңардас огуротер олордор кактак туу эбетер холобура сүйгүтө да болгон. Сүйгүтө да бол аңардас огурот олордон сөп холобура растениеводство, животноводство бартынан жарыктанан сөп. Главное обязательно никто фермерстванан жарыктанактак. Никто хара жарыктак булуктак тен кайыстыбалак фермер. Тваға сығыннақ де. Аға, нек сығыннақ. Құлырып кролик тағаны итен сөп деген көтіпті. Қаяғындағын ол ынақ үйгей ден болды. Аға, де. Оны әте, хүрбе 5 бірғынтын, құлырып ұчастығым 10 соткалақ болағыны, жем хүрбе 5 бірғын. Сүрбе 5 бірғын ұлығы ұқтағы. Атын тұға бұл, уже ол тәтті 15 бірғыны, уже селікқосуғы болар ұлты. Құлығыра ол кроликтарын етен сөп, ұғыру тағының ұртуын сөп ол бардығар. Жарығар құлығыра анықтағы. Анықтағы. Үсі тәстіктен ұты, ең ұлыған де құлығы үсі тағыны тәст болмай болады. Жәті ме олық күдік ұлыған солталақ ұлары ебет. Онтан өсі бір еме ұлыған ұлары ебу мұсыналақ жоңы еме тұхуланар де. Тек қасым отыр қолы бұра қаяңдағаны ұрыт біле страховкаланарға еңен біле көрдіңдер әді де. Біле диагностическай карты дейіне. Ол онтық айгын көрдірді құнәлі әйеға біле страховкаған оңыралылар әді де. Білген ұчағына ол страховкалыр жоннор бұманды картаны ирде соқтақтар. Аға, ирде диагностическай картаны, ол бұра асағы ұларғытығар әнек ирде оқтақтар.
Но гембир холобра, блигин, то что не бастыкнуть легковой, макарамасыналар, он на мотоциклар, тус личные салга тут туллар боллахтарна, тяга смотра аспаттар. Холомин бем надо бары ресюдер боллахтарна, тяга смотра бар. Тяга смотра аспат, макарамасына боллахна аспат. Вот тут масина, которая эркей масина барболлахтаради. Он тон тут угол, то это эркей болла гембир сюдеджанда. Хох, манна камея бета бусакон исключение лартах. Бастыгат нам болла она, масина тюсил, аспут болла она, он лутен кенниттен. Госучет, который урарга, он на хайну ларитыгар, хаянда она тяга смотра ахтах. И кейнан болла она, те таксилар, автобустар, грузовой машиналар, а мне хаяна тяга смотра ахтахтар. Был лабораторий стелга вот так полади. Он на мне организациялар, и машиналар, легковой машиналар, а мне хаяна ахтахтар. Организация баланса гарбар болахтар. Ага, терилте, когда машинатан химбирим, я вот тяга смотра ахтахтар. Обиет ахтахтар. Ага. Он таксилар. Таксилар, автобустар. Лакан были тага тиер. Машиналар. Машиналар. Ага. Он тон эти бем, он тон бага оттвинен чати яхас мотор барабун детях бине хим бирондук брап мияха барбун. Ага, бар, бар ихатин чеба. Ага, а то тох колорту халаги деби курдук. Тон масинаны хайир буллахтарди оценивай тиллар, көрөллөр тугун состояниетен холобурада. Он на буллана холобура билингеттен сагалан, бу диагностическая карта сох буллахтарны уже штрафта сох тахтар. Ти бар, жата кандиганы штраф тиңи кидя холора. Тияхас моторын ох, а что штраф у тебя калер, да? Ага, холобра уже легковой, кара легковой машина ларга, а тюет сил тен кара волахтар на срок тарда, лутара, а что она кинерга штраф то ух тахтар. Это мишу я видела. Ага, холобра я бег пагаю джангоник полар влади, кихолова чепчир тихая. Он на кабит. Ага, у Югулана, если бы не мимо ног улары и барди, холобра, олог джах, били унгадин туханыга, били кин билигин жаннар субсидиянан туханалар ди. Итин не тух уларилар баллар, он как сэр баллар. Билигин буллагана жику субсидияны ларга чапчати бяга болла. Холобура урут буллагана кихе субсидияларга олог кихе сух болух тағаты. Эбетер управляющий компанияны естях буллагана кинлерігі та соглашение түрсуд буллагана адкастылар ады. Антон билигин буллагана суд урағынан, суд тамыт буллагана. Эбетер естере үсілігер әлбек естеқ боллағына, отчоғынар адкастылар. Холобыра, айге, холобыра, қырада естеқ боллағытына, сұттынырек боллағытына, сен бір субсидиялы қытын сөп. Мен отчоғыны бұл құры естеқ пенден, олар сұт ұрағары бар боллағына, да? Сұт ұраға соқуыны күйігер келбіт болуқтақ, онына боллағына үсіл егер естеқ боллағытына уже адкастылар. Отон үсілін рәттір болуаны? Уже үсілі егер үсілтін қыра болуқтақ. Хотылын қыра? Хотылы батын бір сұт. Ехін бір бар болар. Бар болар. Хлорыс бұл маңдық естеқтен сұт ұрағы бар болады. Аха, сұт ұрағы бар болады. Он тағынан әбей тоқ құлыбыра ұрыт әме қайылар әді бұл управляйшы компанияларды жон расурочқа түйерсер әді мұның қыра-қыралаған төлілерді естері. Аха, ехін білі реструктуризация ұлчылы әді қанды. Ол оны бұллағаны, оныңықтақ болықтарын әме субсидиян қастылар әді. Білеген оның кейін түйерсет болақытына уже субсидияны мейлығы түн сөп. Оны тағынан субсидияға уже білеген қолыбыра бәйіғі заявлені ресурс ек құтынады, агентство субсидии, оның уже атын документ әргітіне құмай баққыт, бәйілері уже бұл гос орган, уже меж ведомстың запросын орын бардың бәйті көрді айналар қолыбыра. Олеген ғамынық чепчәйті, қолыбыра жон әлбек бай документ бәй құмай арағайды, алты үй болы-болы берін ереді. Мен дейін бәйімен мен дөйбін, құмыя хатан барамын, қыян құмай батағам, олейін олымық өңгіні субсидияны хатан тұған батағам. Отчау білейін сайыблығы нәрептен. Аха, сайыблығы нәрептен қанады. Итім ағаны мен берейбіт бастығы түйімегар Афанасий Васильевич әмек әпсәбіте, білейін құрық өңгілерге ұнағыр сайыблығы Тоханарга. Он блин, холобра Россия, он регистр, единый регистр, киллер, холобра, он уже хазбиртики, фамилия та, ата, отчество та, теребит, слах, она теребит, тух пар данных, дарабарты киллер уже электронно. Блин, холобра, он не запрос, он говорит, что чепчики были в лаве. Блин, была она, все будет там, где она... Кейі оның маңына
тасты дойдуга Россияда иһинен күлейдиригер өңіні оңырор туристическая агентстволар реестрге керектәхтер дене бітте аны бу федеральный реестрге. Бары бир дене федеральный реестрге керектәхтер обязательно нұқсакон кербіте. Онны кербітәхтеріне бәйелерін уже өлләбет болалар, бабылалар холабыраны көлелері. Сөз оған күнігер бәйелері білеген ол дедені реестрге турагеннер информацияларын беректәхтер. Организацияларын тұстарынан аттарын, регистрационный номерттерін адынатын данныйдарын. Мынның бар бұл бұталыс үшіге тоға детерген холабыра әлбәқпай машинчества бар болар, бұл тур путевка тұғар. Әлбәқпай кенел бұнылар олен холабыра әге офиска калағат, турагенство офигар, онын холабыра керенгет бұл реестрге керенгет бәребек келекетін сөп. Законно лігітчер добу турагенства енгет. Онын көбетті? Өксігер, конечно, бұл интернет нөңгі атылағандар әлбәқпай кеге машинчествоға түбәр онын ме сразу бартын бәребек келекпі сөп. Аны Сибир олары үйгілан әті алименға естер жоңға бітті, бұқылыра оғылырғыр дағыны. Атан өлелер күйіға қоқ түріп біттірігер, ме түлі өбетіқ алименна жоңға ме әті олары бар. Бұл Россияға да Россия үрдінен кітейінші сүрбе бір сыллаққа алимен еғе 105 миллиард бол бұта. Бұны әл бәқті қолыбыра олейін бұйыл бұл кітейінші сүрбе кесілтан сағалан бұдан әпейтінеғе күйірден бербіттірім. Холобура урут за неуплату алиментов тентеп, сакуынға не формулировка лағаты, білеген бұллағына за частичную неуплату ден кербеді. Олады, например, холобура суд урағына анабетар алиментный соглашениянан, кеге, например, холобура 9-тыхынчан алимент өлірді, оны кыра-кыралан, аға, холобура әбі. Оны кыра-кыралан 5-ти мәуіғы инталар орық жүннір, оны күтілі әдіқтеріне холобура административна тевесінскі кейін тардываттар. Хин төлөбиттен тоғыры кумақлақ болды. Кумақлақ болар, олеген қолы бұра. Олеген білеген болныстю ол, суд төйіне анабытының қаяндағаны бәлер төліқтәқтір. Оның қолы бұра 2 ехінен төлөбетілер дағаны пристав, кенелері административный әтвесіністіктердер бұраптақ. Онтон қолы бұра кестен уже ол кәніне ме административный әтвесіністіктердің кәніне төлөбеті оны уже уголовный әтвесіністіктерділлар. Оның уже қайықтарын сөп, штрафы ме үрдүйір қолы бұра. Бұл әме ұлыс үшеуі мере бітті әнадым. Тоғыда дейтірген бұл біле, қолыр сүйіз түгінші естәқ болан баран ол үчеғ-бүчеғ ол бесті мүхәғі төлі-төлі, кені тоқтағаны әппетінеске тұрдылы бап болар дей, бұл қолыр естәқ келді. Әме ғаңа үшеуі ұлырығы бітті әнадым. Құлабыра оғаны ең бір үкке төріппіт екен дектәк болықтары дей, оны өлейін үксігер білеген құлабыра бір әрі төріппікке қалан қалар, ияға. Өлейін құлабыра оғы бір абы көріне көрі қаттырдақ болар. Оны бұллағаны, например, суд приставтар мұнық тұқтарының көрдіққа, сайтарғар кемін көрдіққа, мұнық административна, үйгіловна әпетінеске тардылы бұд жон. Алимендарын полностью әбетір кыра-кыралан төлеуін сақлағылдар ұжы ғолы бұра. Құрықтар бұл сылы-сылының төлеу әбеттер әлбәқ бағай. Бар түген бәу болдағы, оның? Олейінік үрдүйір ғолы бұра. Үйгіланы өссі бейі маннық оларығы әме мен ақпытым, бұл ақылы оттыр дейбітті, жүгінен энергетиктір. Бұл жоңғы нәхеленеге білеген өйдөғ шөтчіктір тұрырықтақтыр. Өйдөғ дейін олата смарт, біле умне шөтчік еділдерден ұтчылы. Жа бұл тұқ сыллақ сұрықтақ? Құлыбыра бұл ұрут бігеге де жаннар құлыбыра. Тоқ бар шөтчік түгін показателерінде көрдірілерін барытын бәйбіт берер болақ бұтына. Сұрына-сұрына берер болақ бұтына білген құлыбыра показателі. Білген бұллағаны ұжы бойды шөтчіктер бәлері барытын ағалылар, оны ұжы бастапшикта бұл құлыбыра барытын терден берерлер. Мәтче от тұқ показателерін барытын құлыбыра бұсылды. Оны бұллағана бұл электронный приборлары, өйді шөтчіктері барытын ұжы бастапшик бәйті тұрырықта құлыбыра бігі жон бәйбіт төлі өбіт. Бәлері басқа тұрырын берерлер. Қатшы көрді құқтақтар, барытын бәлері атылғаннар басқа тұрырын берекқтақтар. Әмен ғашу ебітті. Ғашу ебітті құлыбыра. Оны сәте маған біле аяңы сығырнақ дейір оларығы біле кешбек тем бар болар бітті, әне білеген? Құлыбыра, ғабу туристический кешбек тем бар болар, әме бұл бұлырын әме құлыбыра дейістуі дауыты әп. Оны бұл январ, оны ағыттан туристический путевкаларға, оны отель бронируй дұр болақытына, оны ол сүрпе бұрығын сығынатыттан мир карта ғабартын түттірі ұлайық көсіп.
мир картанан тоттубуп боллахтына. Ага, мир картанан тоттубуп боллахтына бардын хайырлар. Сүрбе бирген төннөрлөр колобура кэшбек болон төттөрү картага тертүер. Хеп, атан ол гана баран колобура бары болбатах, эм тохарис биекке кирбит ити отелдерге инди. Ага, барты суспа реестрдах боллар, ол отелдер эме кирбит болуктахтар бири беркиле канада. Онны кирбит отелдерге, бу тур путёвкаларга эм бардын Россияһынан колобура эмнек кэшбек агылар. Сеп. Уйгулана мактанабын бүгүн келен биеха кепсиябик керепсиябиккер биле олус интригине уларыйлары билди бит. Мактанабын эссете бир. Күндүк өрөтчүлөр бит, биеги реклама кеннеттен төннөк бит. Анда даганы ыраатман. Күндүк өрөтчүлөр бит, сахы көрдөрөр эхтенер кампания эфиригер эйге берийини көрө олорогут. Бүгүн биеги кепсете бит. Үп карчы суут сокон тулам. Үп карчы попроготон аныгы кие олоғар бир сүрін местені ылар, оны бігі бәрі бәкке білі бейт. Қолабыра жабу бантын ес ылыйды, бұ кредит ылы, баңы урынулақ болу, бұ барыта үп карчы инструмені болар. Жабу инструменері бігі сөпке туттан білен көрін олыс тұхалақтық туттуақтақ бітті ханығын. Хеп, онтан бұ сылға, иккетінші хүлбе, икке сылға әме бұ үп қарчы әйгетігер олыс әлбәқ оларылар керділер. Бүгін бігі бері бітігер оны кепсетәрі біт ұлжыттақ біт. Фадеев атынан үп онна экономика коллеген преподавателі, үрігіенәғі методическа кен ұғуятшыты Ярослав Уларов бияқы бүгін жа ұлжытты кәлен оларыр. Ярослав, үті күніне. Саңа жылынан әғарды. Ағай, әкеді. Әпіп біт көрдік бұ, кетігінші үмет, кетігінші үйбек кесілген не бұ ұларылар бағылар. Үп қарчы соқонлар ғарды. Ол тұғынан кепсетіе қажа бастан. Тұқтығынан кепсетіе біте өтіпті. Урыну ден әметтін, қолар бетім, аған әпетім көрді финансовай инструмен болады. Бұ урынуға бұйыл әмеже ұлайы бар. Ол тұғынан жасағалыққа енде. Ата бұ, хан ақылға кәкке, хан ақылға кәкке хоқонлар кейділер. Қолар бұра бұл қатшыны урынуға болағына, бұ ғылттан жонлар нолық төлдер болуқтары. Ола бетер болағына, беймәліуентен үрбік ұманы вкладқа ұрбіп болақытына, онтан налог төлік тәқпет, подоходный налог 11-біріген. Онтан бұл маңна налоговай вычетеме берілдер, қолы бұра ол вычет бұл болағына 90-й маңнағы күнтен 2-түгінші хүрбе бейхылағынан ағылдар, олны Центральный банк ключевой ставката түйтілі хүрбе 5-біріген әді. Олы бәтір вычет қабылағына түрдің 2-тігінші 5 мәға қоққуға кірілі қолы бұра вкладыл бұп болғатына әйге налог төлі әбәк көт. Онтан ол хуматтан тақар болғана вклад күт біргені да. Очағына ол хума аразынцетін төлік тәқкет. Қолы бұра бұл 2 квартира атылан барын 2 мәлуен хуманы вклад күр бұп болғатына түрд біргені қаладқада, қолы бұрытша ғылға еға ағуған түгінші ғоқ бойы берілді. Ага, үтін бұл жұт бар. Ага, ағуған түгінші бірген берілдір, да, ғоқ бой. Ол ағуған түгінші ғоқ бойдан бігі бұл жұт бұтын көгірті біттірден 2 түгінші 5 мәға ғоқ бой бұдын. Очығыны бігі налог бұдын болағына 37 түгінші 5 мәға ғоқ бойдан 11-бірі Оты бұл маңы болағына налоговай ғылыс бай үләхеттері бейлері ағықтыры, тұқ бар информацияны баннар бейлері тереділдер. Олыны бұл өтшіғына күхін, тұқ теребавания бұл платин налога жоннар тұтан ағылықтыры, оны ақсы не маңынайғы күнігірділі төліқ тәқтір. Өтшіғына жеті, ең күрі болары бітәттін деді налога де, нағандық әлбәқ болған таққаба деп. Қолыра мен деді, бұрғын бұғытынан ұлбыт доқуыт бұттан ұлар тұтар болақтар еді. Аға, тұтар болақтар еді. 2 миллионтен мен ағуын тұғыншаны бұрғын бұғытынан ұлбыт болақ бұна, бұл маңыттан налог бұн тұталылар. Аға, онтыман өте б Эти 11-біргені 5 миллион ғылды төлігі. Онтан
дохок 5 миллион тен үрдік болдағана, уже үрдік бірген тұталар. Ола бетер 15 бірген болар. Икі біргенен үрден берер? Икі біргенен әбей үрден берер. Сәп. Онтан жаны бұ, естәр жаңы керек қадені, естәр жаңы қолыбыра суытынан ұты ұрақ бар болады, қолыбыра бұ маңына қатшытын тұтуақтақ біттен, оны кенеттен бұл қартатыттан барытын қолыбыра ол суйдан ұлбаққалар, кенеға білі олар ұрғар білі мұрот маңын әппіп бітті, қалырық тақтыр денді. Бұл ме аңа келді, да? Бұл ме аңа хокон, бұл хокон болдағына олың маңынеге күніктен кереға. Ола бәтір болдағына, бұл болдағына пенсионердарға күрақамнастағы жоңға қолы бірі урбаниктарға сығанына қоғыз, олар көмесігірге. Тоға деті қаны болдағына, түбі білі біт ауқуынан қолы бірі исполнительні күмағы бұл қолық бұтына бүйхон бірі әңірлі қамнас бұтын тұтуқтақтар. Оны қорғы жоңғы білі олар ордағына қатшылары қалбақ болыр, олдағына бүйхон бірі. Бар қамнастары ол күджік, ол мұрот әрағы болды? Аға, күрі болды. Ол үйін болдағына, бұл білігін болдағына прожитішіне минимум әділді қалларықтырын әп. Оны бұл прожитішіне минимумға қалларықтырғыр болдағына бұл заявительні характерді. Ол әбеті, қаз білді кейхі ұлдыған әп әрәрі, еге хайыбылың құрыдақытына білдері. Бұл хайыбылыңыны ғос ұсылуғы коммунетінің бердақытына бұған алла. Жауына мейхі бұл тиінен олар минимумы қалларын ден кейі баңығыр жауына олының әтектәқті карты бар қалларын ден. Бұл ғос ұсылуғының тұққауына заябылыңы бердақтарына ол судебні перестаптар бар. Оты бұл прожитішіне минимум қолы бұр бұхақы хергер орта кәме уанағы стығынша үсмеғақ алты уанағы соққы байды. Бұл бұл саңа сылға де? Бұл, аға, оның ол ғымағадылық қолы бұра қалырықтырны. Бұл әппетім күрдік хайыбылығын құрыдақытын әрі, хайыбылығын құрыдақытына тұталды. Тұталды. Онтан жәді білген құлыры үгіз кетті кредиті ғоқ кейден білген жә ағаяқ тарбаққа баттанар кейі өлді. Бігі жә оның бұл финансовай инструментінің бігі жә күйе тұтта бұд. Онтан бұл мәне бұл кредиті үлібәй түнгетіні бұл бұйылғаттан кейін баң, Россия кейін баңа контролдыр боларды? Аха, бұл ғаң ғақ контақы бұда кейін баңмұтты кейіне. Олай бәтір болдағана кені қатшақтыр болуаға. Оты бұл қатшақтыр әден болдағана кені білі коммерческі баннарға, оны болдағана білі күрекі микрофинансовай терелтелерге кенерге ограничение тұруаға. 2 минутаға документы дауық білі қатшыны бері біттен білі рекламаланы. Бұл мұқтарға қолы бұл микрозайымларға қолы бұл оларға лимит тұруаға. Олай бәтір болдағана, оты бұл бараларға тұқ бар жаңға бардығар тарих бат, қолы бұра кередиті болдағаны бұл урбаниктар бәйелерін үлелерге ұлар болдақтарына бұл кенерге тарих бат, оныңа қолы бұра ипотека ұлар болдақ бұтына әме бұл хокон тарих бат, оныңа қолы бұра кередит берін болдағана масығынанан залогта бұл болдақ бұтына. Ипотекаға масығына кредитігер жоғылаты біле потребительскай кредиттерге оларға именно қатшықтан алды. Хөп, онтан жа әме еске деп күрдік. Ес тұғынан кәпсетер болдаққан, білген, кейі барды білген жа кредитіне историялағы. Мен құрақ жанлар әтәлдер де, о, мен кредитіне историям қоғаған, мен қа ес беріктері, бан ес бері қоғаған енден бар де. Бұ, әйгеғай ме оларығылар балыры бұйылғаттан де, ол тұғынан? Бұғылға ме кредитіне историяға кәкке бұл олар елар кейділер. Орыт 10 ғыл историяған көрір болдақтарына. Бұйылғаттан болдағына әтті ғылғылы күтшады. Әйбіс ұлғатын кәсділер. Оты бұл болдағына международный практикандан оның, қолы бұры международный практикаға әтті ғылы көрілді. Қолы бұры бұл білген ұлар болдақтына адақ ұрып көу, ұрыт ұлбық күт, білген оған ғылынан қалыр қолы бұры бұл ғылыптан ағылан әрі бейді. Әтті ғылы көрілдер. Ұрыққы қолы бұры оған ғылағым хен бейір оның қаралла ғатар. Қаралла ғатар. Оңты бұл бұл ғылғаттан әрі бұл әтті ғылы көрір болықтан. Қолы бұры ол ағыз сыл аңара түтігі төлі әбәтіқ ескетен қолы бұры көрбет болды.
он на ближинче самозанятый дар день ближинче кускатарган на девотта. Он на бирдилен урбаниттар. Бо жаннор бэйбэлергер кача итгиларгар эми судургу боллади. Ага. Олар бу урбаниттарга, он бу самозанятый урбаниттарга боллагана улар ийкиде. Ола бетер боллагана киндер бэйбэлергер. Система быстрых платежей день умытинен хатчаларын ытыхтарын хэп. Ото буманан система быстрых платежей болдағаны кене хүріне ден кырбырғыны тұтар. Комиссията кыры бола. Ото буманны болдағаны тоқ бар баннар бол баққалар қолы бұра буманы ағыяқ бан қолы бұра туғаныған хэп. Олген урбаниктар болдағаны бейлерін баннарыттан. Италахтара надо было бегеман система быстрых платежей. Эти программы людей доди. Вот выборы на пока бил дебет, холоброт там крабола работал день, багарелла. Ага, а ну все бирманник. Блин, дети холора урунуну баннер кускетан реклама ланаллар ди. Буманны мне улари кирар холора жакиндер булана бәйлерин билен турар. Үрдік бұрғандарын әтелдер болады, оны қатшықты үреме болсаң олар екетті де. Аға, бұл ғыл оты үйеттін үйтекереға қолы бұра тоқпар баннар, тоқпар договорға, даже рекламаға бұл бейлерін, вкладтарын, бұрғандарын ұжы көрдірер болуқ тақты. Иде әбәйтінай болар, тоқ деті қан бейлер бұқырдыға хакенлер, хамы үрдік. Бірғындарын әтелдер. Хәтті ағыз бірғынде маралдыр олдар дейдік. Жүгінен ұнып ол батақ болады. Оның ол батақ білген болдағаны, спесиәліне таблица бар болуға, оны қолы бұра ол бір ұйынан, үс ұйынан, ғыланарынан, бір ғылынан бірғындары қайдақ оларын барлық көрдір үйқі. Олы бетер, қолы бұра жонлар бәйлерін бұхарынықтың Арыданы ағағас боларға болады шүгенері де. Үсті бір жа, аны үші бай олары еде. Мен құлы бұра бұ фитнес қыджабын, бәйім физкультуранан жарыптанабын. Ол онны бар абыт қатшы бар бүлчет келер. Бұ әме ғаңа налоговай бүлчет болар, социальный налоговай бүлчет. Олай бәтер болдағаны, фитнес клубка абонемент албат боллахатна ебетер холо бара бассейнга жарктанар боллахатна ебетер огот жарктанар боллагана хүсүр бетин чаковай гадлы ороското бара абат боллахатна олгуматтан унис бирганен тенинери кадене ола бетер эхи мунута абата үрдүкеде ун бестин ча алтам чаковай гадлы тенинери кадене оно боллагана бо фитнес залар холо борада, ебетер бассейнлар, специальный правительство перечни гарбар болухтахтар, он на министерство России министерстве тен спорден испихига эмие бар болухтахтар, он и таханан это тухтахтар теребование лахтар окурдук буллана, ол терилтелер буллана спорт он физкультура хүрүн жарыктар болухтах, он на үліхеттері қырата орты үріқтағы жонлар болуқтақтыр. Өтші мен ол жай фитнес парарай кәлем барамын қалыры бұманның бүйчеті ұлары ғынар болуқтына ұйтар өбіппенде. Ән бұманның іспейхәкке барғын бұл, министерство спортта ме іспейхәкер барғын бүйтінде. Оның оғыбар түлі өбіп болуқтына түлі өбіп терапевт будет на нас. Заказчик был работать. Ольга ему заказчик терапевт был. Ола, то есть сюрбе ты хинчат, он из брыга мун тетерлых тут септен, да? Урхама эрбеби, то есть сюрбе ты хинчат, ороску тур был полахат. Так, урхама эча бағар ол ырхан фитнес кәжу полахна сюрбе болан қалбы полағына, он из брыга нам тетеркелих. Ага, он из брыга нам тетеркелих не вкатен. Он амек холобара был хайбалыни хруйдахат на холобара был налоговай органа. Эветер боллағана через личный кабинет налогоплательщика ден электронными бирек қытын. Ол тетимағын біле
типпи курдук бу үпке катчыгы сыгынак инструменттери табиги билектеакпи булади онун холобура бу кредит кугаганда кугаган дене ме болбата кредит эметтен абралак дегендер ме бар болактыр же аны биги сөпкө туганнак бутна хим кайдара хорор барыстак тахалык бутун эптеп курдукти улин оннугу болбо олорго кыралардан үйрөтөргө эме бу быйылгаттан эме улар ийкиди же аха бу быйылгаттан улар ийкиди бу улар ийи Балаган айын маңнаги күнүттен болууга, ола бетер оскуула оголора, бастыгы класстан 9 класс кылды, финансовый грамотный үйрөтөктөрү. Холобора боллагана, алын сүйөк класстары боллагана, математика, онна окружающий мир уроктаргар үйрөтөктөрү. Онтон орто сүйөк класстары боллагана, 5-тен 9 класс кылды, математика, география, онна общество знания урок угар, но финансовый грамотный эби веретихтере. Ярослав, ты бар теме битира рисыга на одуг намарам букаря чубит и пыт сельской ипотека деньга был уларилар баллар до бар боллахтарына каннактар девиттер. Вот бу сельской ипотека тугунан так караток билбетим да боллар то новости на холобара бу билетин көрдөкө токтаганы бул улар ий болду деген холобара мен акматагам. Ага. Себеби. Вот эти оголору биле финансовый грамотность кача бул үйрөтү. Кайсы класстан кирет? Бул баштагы класстан 9 класс кырлы болууга. Он таган бул холобара эти белгилерин учурлары бердилер. Оны бул биги региональный методический центр бит, финансовая грамотность, ага, беги кимит, холобру, колледж Петербар кимит, учиталларга боллагана эби верехтехен литер, олебетер боллагана содержание методика преподавания финансовой грамотности разных категорий обучающихся демба, холобру, онн эби холобру верехтехен илыхтарын хэп, Оно таханам боллагана бу финансовая грамотность в математике ден үйрөтөбүт, истории ден эби курстар балбы. Болобур бул курстар оробуна эхилги англиски бирок жылга надо болуптур. Ата Ярослав кистелен болбатак болади, оглар эре болбакка тым бу биге улахан жондор дагына эмне бу үп катчы түгөр эмне билбеп билбек болади. Ону улахан жондорго эмне бу мандыкча курс деп күндүк барды эхи кеңге дигер. Улахан жону үйрөтө якатын өптөнүк. Холобура бу ото учуталлар эле билгени үйрөтө бит. Ото оно таханам буллагана Instagram ссылкалакпыт. Холобура анан кийин көрүп кетин деп. Финфест ЕКТ-ден. Ол адресинен холобура бу ханга кекке улар ийлери онна билетен тахарабыт. Онатан элбах ара ссылкалар баллар. Ото ол ара ссылкалар буллагана Ол инстаграмга эми хаңардылган келдер. Оно таханат ол беги колледж бит сайты граме кири кетен хеп efet.com ден адреска финансовая грамотность ден вкладкага тух бар информация бар да бар. Ага, ол чүй хеп. Ярослав эми бу ыйты кир бит огом платный үйрөккө үйрөнөр боллагына бюджет ылыктын септөө дебит. Ага, колобора Оғығыт платный вернер боллағаны ылықытын хэп. Ото бі ме хүйсір бі тұхын чақылковай гыдылы барабыт боллағытна ме бұ 11 гыны. Ола бетер әме 15 тұхын чақылтым чақылковай гыдылы тән өнері қытын хэп. Бұ бұ етіне әме кәкке документнері қома үйқ құтынады қолы бұра. Ол вереқі лицензията, аккредитацията, договор көтеген барата бар болуқта. Оны таханан Колобора декларация 3 НДФЛ таларух тақыт, справка 2 НДФЛ, онны курдук документтери көрсөтүлдү. Гынан баран, бу вычеты боллагана урбаниктар туттуп аттар. Тоо дейт экенде кенелер онтон басколонолор. Ол эн урбаниктар оголору итиндик вычеты атан туттуп аттар. Ото те документ эмне эң бир ирденер бе абуллади, но
билинге биле анагалах сиренен девикке дала дистанционный метод, но якое поле вида было ли? Ага, бу билиген налоговый холус паларка бейлерга барбака, бу личный кабинет налогоплательщика дельне, деттан кантан дата хавак колорон, интернет нынгой баратан угу кутан хэп, тох бар документнар онна, тох документен угаргыт, онна барата ыйан кэрден берилен ачыр. Хэп, бу бияха джигнен, бу маагын эти Олог жаг өмөтүгер тухан субсидиянын туханыга нар бир ыйыты кирер эбит. Ага, темагын уйгуланага бу тухуламыт ыйытылар эбит. Кеге кайда кылын сөбүй, бу жем енеттен тутулуктагы кыйын доо деген элбах байны ыйыталар эбит. Ата Ярослав эти маган эттебит оглор бастыкы класстан но бу финансовый грамотность көбөрүнөлөр дейин. Ди, кандай канаат кырбай болуу курдуктур, эттелер оглор эсебо качыны туттугын үйрөтөн барыяктары дейин ана атакка ди. Ата эн бен бу маннык бу эйге кайда келбек кини. Бен кыргыттан эме маннык интернет кийретин да, же кантан катчы келери, кантан кайда камсырыйын дейин. Ата аха жаным кырай эрдек биттен үйрөп биттере. Ата чехине эттекке колу бура Деревина Отовод, и Неганан Мухолобра были Магахин Тамбаран, и Сигин Ланкар Дехюльдерета, Килия Пуллар Бутагарин, он был Джоном Хачибир, и Тюгенна Пуллахтарна были Ордубут Хачитин, Бейбер Халларан, Муньюна Рети. Он Эддеттен Джоном Хачи Муньюргин Холобра Юре Питере, Ото Олкенитен Хачина Аг Минхана Барчуга Сохос Полбута, Олкенитен был финансовый колледж, киремин, уверенен, алгама бы улелихи джана. Вот ага, мин ханабар, огону кыра, олох кыра эрдагаттен, бу финансовый грамотность, харчы хайдах келерин, тюхы гырахадных келерин, хайдах барылларын, барытын ого команды мэхбэпкі, кыгырба команды уверети ханады. Он нам надо было огонь ходить, а на вор теория его бака были практика надо было делать. Ага. Добрый, он был батчахачлакан, он мяха, мне че бир мяха, мяха есть бир дакане, брыгнга есть бир дакане, мне яха, кабар че сюз он хоккуей бирем индия бы курду ходили, тинди тим тие было да, огонь. Он мог верить их надо, полубра был. Кине тутан хабан кордоне, бахачина тутан хабан кордоне, огонь турген никогда не было. Ольгин бу көйнөрү тылынан эрекеп себепке туттаран каптаран аа колобороо көйнөрү дагыны магасынга баран атыылаарыгар катчынаагаргар эбий болор болоди онуту билиңе колор бээхин туактар дияны үйдө катча түөрхин өйдөрү элелир дээби курдук дии колобора кыжык каалбыттарын катча каалбытын кенине бээлергер каалларын кыжык урналлар кайылдар уна Муньяллар им была, и эти муньялган хай верит, что имеют кучу шеи бахлахти. Кей, хай да он и не тергет, бля, мотивация лен хэппи бита воллар. Вот его мин ханабар касби дики хет ого бе хай бейта хай да халын нарыттан болу диген ылым. Вот ылым мыт ого бейтан караганан көрөр ого жана хай да катчыны туттарын көрөр ого түргени кылынар диген. Вот эти Улахбут билеген бир ирдебиле боллага дейди. Үйгө катчыны сөпкө тыгыран, нардан, жээ керген бюджетин эме барытын ааган, соттан дейи. Онутан билеген элбер жан барытын ороскотун токотун эме чөбадык сурунан онун агыр сыллагы бюджеттерин бээлери оңостору болбуттар эбитче колора тергилтеген курдук те унут тукендер баалдар болла эле. Колобура ага эти бээ финансовый план дейм болот. Бу колобур эти план оңорго кат эти оголору кытты тенге оңырук кана да колубура бир жылга колубура атан ачы эти ага тугу атылы хабыты колубура да тугу гынала хабыты бу ыйгылы ылабыт деп бетер келер ыйгылы ылабыт деген колубура бу эти план хүрдаган ден көмөлөһө бастан оңорорго бир жылы токуйду кана да ол кенниттен же уже били кытчатан кытчатан бирийнен де колубура берети кана да ото ого, ами холо бар бу магасынга бардым дагы эни ылык бомбагардым дегенге эми мен хана бар ылым бериме уккан ада бухлак деген ыбын тогу дейт ака казбиди холо бар магасынга кийдек кетай ого кылбыт ону көрдөн
ылан истегана биге ол буламытын хетисбек боллах битти. А, сөп. Ярослав, де бүгүн келен биге гаджеттав карылахан мактал, наа чөйсү белери бердин. Сыданы бериген ырат урокпут, келен гаджеттар. Күндік әрәтшілер бейт отта әйге бейлі пенеденіктен ғағалан әделені бұға тақсыр. Сарсын өреққі идағы аналлағы әйге бейліге бүгінгі күнге олы солталағы темеға кепсетті тақсыға әп. Оғыны қысағыттан ағырға өреті бейт, қайдық бұ ағыға болғынтылын тарда бұт, ағы көлініні сетемінер, ағы тула ері қоро кепсет ектері, онына сөбелерін үлесті ектері. Оның жасасын мен бір еділәғым Евгения Арьяновалың бірге боларын кепсетеге күтті ғарын. Күрсе қадерім. Құрсе қадерім.